Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, барыгытын төрүт тылбыт, сурукпут бичикпит күнүнэн эҕэрдэлиибит. Уонна оттон бүгүн биһиги студиябытыгар дьэ Ньурбаттан төрүттэ дэгиттэр талааннаах спортсмен, Дыгын оонньууларын үс төгүллээх кыттыылааҕа, Манчаары оонньууларын призера уонна быйыл быйылгы чемпион кубогын үрүҥ көмүс призера дьэ Николай Обоев кэлэн олорор. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ. Режиссердары билиһиннэриэм, ол курдук Николай Слепцов Айдын, уонна Мария Новгородова миэхэ көмөлөһүөхтэрэ, онно микрофоҥҥа мин ытааччы Ньукулай Бестинов. Дьэ, доҕоттор, элбэх киһи кэтэспит буолуохтаах. Дьэ, бу Николай Обоев, дьэ, кэлиҥҥи кэмҥэ дьэ күүскэ аата ааттанна, Дыгын оонньууларын көтүппэккэ кыттар, оннуттан биир эмиэ ханнык пара түһүлгэни киэргэтэр, этэргэ дылы бэйэтэ ыһыылаах-хаһыылаах, үҥкүүлээх да буолааччы. Оннуттан туохха барытыгар эмиэ көхтөөхтүк кыттар, ырыа буоллун, туох буоллун, аны кэргэнин кытта эмиэ отон интернет ситимигэр эмиэ көстөллөр. Дьэ, онон сүрдээҕин эбилиннэ. Уонна бүгүн чаас устата кини туһунан хайдах аҕалаабытын, спорка хайдах үктэммитин, бастыы хардыыларын ханна оҥорбутун, дьиэ кэргэнин туһунан уонна билиҥҥи былааннарын туһунан дьэ кэпсиэҕэ. Былырыын кини улахан эчэйии ылбыта, бары көрбүппүт, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньа күөх экраныгар дьэ улахан эчэйии кэнниттэн өрүттэн кэлэн дьэ былырыын Тарскай ыһыаҕын кыайбыта, аны быйыл чемпион кубогар иккис миэстэ буолла. Дьэ, тылы эйиэхэ биэрэбит, Николай. Дьэ, бэйэн туһунан кэпсэ. Үтүө күнүнэн, сахам дьоно, барыгытын саха тылын сурук бичик күнүн барыгытын эҕэрдэлиибин. Мин буоллаҕына Ньурба Антоновкатыттан сылдьабын. Тыһыынча 994 тыллаахха обуйаптар үһүс обуйаптар дьиэ кэргэттэригэр үһүс оҕоннон күн сирин көрбүтүм. Бииргэ төрөөбүт төрдүөҕүт? Бииргэ төрөөбүт төрдүөбүт, убайдаахпын, эдьиийдээхпин уонна кыра бырааттаахпын. Дьэн аҕан спортсмен. Улахан Россия Советскай Союз спордун мастер боксаҕа. Аҕан туһунан кылгастык. Аҕам буллаҕына Обоев Василий Ионович диэн МВД бэтэрээнэ, подполковник туоте пенсия хадьар в отставке диэн билигин буоллаҕына Накыҥҥа үлэлиһиччэр. Туотай бэйэтэ эмиэ хойутаҕалаабыт спордунан, боксанынан. Хүббэттэн таххалааҕар этэ, хүббэ биэстээҕэр да хастааҕар да хаҕалаабыт этэ. Артур Пахомов чэрчитинэн. Онно ол билигин да рекорд турар буолуохтаах. Дьэрэ рекордун кэпсиэххэ эрэ, ырдатыахха эрэ. Үрдээх ураты рекорд, дьэрэ. Оттон бокса рекордтаах билигин да били дьиэбитигэр ол хаһыата манна хатаммыт. Бэйэлэрэ маннык өйгө ааҕа биһиэхэ көрдөрөллөрүн курдук хаалларан ааспыттар. Оны көрөргө астык баай. Оны үс туу биэс төһө күндэннэн бастакы раундга Магадаҥҥа да ханна да буолбут. Үчүгэй дэппин. Мастерскай турнирга биир ол Магадан киһитин дөйүппүт этэ. Үстү биэстэһ күн. Көр истэн истин эрэ доҕоттор. Бу Николай Обоев аҕата доҕоттор. Бу Советский Союз спордун маастара Магадаҥҥа мастерскай турнирга ди үс ту биэс төһө күндэ иһигэр дөйүппүт. Ол рекорда билигин да турар. Дьэ оннук дьэ Василий Ионович Обоев төрөппүт уола дьэ Николай билигин аны биһиэхэ кэлэн олорор. Дьэ алгыы аны ийэн туһунан. Ийэм Обоева Альбина Марковна реабилитационный центр заведующая Ньурбатааҕы бэйэтэ буоллаҕына социальный педагог буолар идэтинэ үлэлээбитэ хүббэттин тахха буолла Диэн аҕан улахан боксер буллаҕа дьэ онтон эн боксунан оҕолоро боксунан дьарыктаммыккыт дуо убайым дьарыктаммыта үчүдүк үчүдүк боксулаһар убайым Миннэй куоракка баран дьарыктанан элбэх туристическай күрэхтэргэ бастатылыы миэстэлэһэ республикаҕа Онтон армиялаан баран, кэлэн баран ыал буолан тохтообута. Уже дьиэ кэргэнигэр дьиэ туттаан хайаан. Онтон бэйэм икки кыһыл курдук буксуласпытым. Ээ, эн эмиэ дьарыктаммытын. Аха. Потапов Станислав Семенович дьарыктаабыта икки кыһыл курдук. Онтон республиканскай турнирдарга, турнирга үһүс буола сылдьыбытым Чурдунаас киилэҕэ оҕо сылдьан. Ол да школам билигин көмөлөһөр. Ээ диэ. Сөп. Уонна холобура 11 кылааска ханнык көрүҥнэринэн дьарыктаммыккыный? Оттон миэхэ оннук биир көрүҥдэн хуоҕата. Били холобура мас тардыһыы инньэ курдук хуоҕата. Барыта били. Коля манна күрэх буолар кэлэн атах оонньоо инньэ курдук. Ону көрдөрөн биэрэллэр. Сүүрэр этибит эстафетаҕа. Уонна волейболлуур этибит. Уонна улахан аҥаара үҥкүүгэ бараабытым улахан кылааска. Ээ, үҥкүүгэ дии. Хас сыл үҥкүүлээбиккиний? Ахсыс кылаастан бүтэриэхпэр дылы үҥкүүлээбитим. Ээ, уонна биһи истэрбитинэн холобура соҕуруу эмиэ баран үҥкүүлүүр этин дии. Франция тиийэ үҥкүүлээбиппит. Ээ, Францияҕа тиийэ дии. Онно лауреат хаасыр степени буолбуппут. Хахалыы үҥкүүлэр үҥкүүлээччибит. Улахан таһымнаах үҥкүү эбиккин дии. Ото үҥкүү диэн холобура хоро дьон билбэтэ булугунан баран үҥкүүгэ эмиэ кыах наада. Дии. Олох айка да ыстанан хайаан ара имигэс булуохун наада дии. Ону кыллар булуохуна бэйэҕин. Аха, онтон ол билигинги бар уолаттар билиҥҥи уолаттар тугу токуйдуларын бэппин. Оскуола оҕолоро баар кыыс эрэ үҥкүүлүүрүн диэн Оннук буолбатах. Киһи үҥкүүнэн атаҕын быччыҥнара туох баар этин хиинин барыта хайдар үҥкүүннэн. Ити холобурду туох баар боксердар, улахан спортсменнар Алексей Уваровскайды буоллун бары үҥкүүлүһү дьүт Уйбаан абыс хапсаҕай дьиэтин бары үҥкүүлүһү дьүт уолаттар эти. Оннук доҕоттор. Онон үҥкүүттэн этэргэ дылы кыбыстыман, үҥкүү диэн эмиэ бэйэтэ туспа кыах, оннуттан бэйэн эмиэ туох быһыытынан уйулҕан хайдар булла. Батта хынаҕа тахсан үҥкүүлээн дии, арыллаҕан булла дии. Сөп. Уонна ол да көрдөрөр дии холобура эн үҥкүүгэ сылдьан бараҥҥын холобура түргэн баайдык ата хонньуулары маастарын толорбутун. Ити хаһан дьарыктаммыккыный уонна төһө түргэнник толорбуккунуй? Бастакы курска кэлэн бараммын Соков Соков диэн тренер бар этэ. Василий Васильевич. Василий Васильевич. Кини киниэхэ дьарыктаммытым бастаан. Улахан тренер была. Ону Модунга бастаан киирэн кэлбиппин саныыбын. Егор Филиппов, Сергей Кривошапкин, Виталий Васильев атах оонньууларын легендалара сылдьаллар этэ. Онно көрөн ол Василий Васильевич Соков этэр буолла. Дьэ убайдаргытын көрөн дьарыктана киирэн бар. Дьарыктанным уонна ол Тэп маннык ылан эттэххинэ хатаан кыайбатаҕым дьарыгын. Били обуйуома наһаа элбэх этэ. Эн хаҥа хаалаан эрэ киһи булаан. Ону ол Егор Филиппов таайын дьарыктарын хайдах татаан тулуйар кыаммат ол иһин тохтоон бараммын ким Ефремов Захар киирбитим дьарыктана. Бэйэтэ маастар эмиэ Ньурбаттан сылдьар. Киниэхэ дьарыктанаммын алта ыйынан маастарбын ылбытым. Ээ, сүрдээх түгэни толорбуккун дии. Ото ти үҥкүүлээбит тугун баар буллаабат да. Баар ол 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 эмиэ көмөлөспүт көмөлөспүт. Явнай. Оннук булу. Ту Уваровскай эмиэ дыгын оонньууларын кыайыылааҕа холор биһи көрүппүт. Оскуолаһан олох эмиэ улахан таһымнан үҥкүүтэбит. Дии. Аката хореограф ти. Бэйэтэ ансамбллаах этэ. Уонна эмиэ түргэн баатыр атах оонньуулары маастара толорбут этэ. Итинник курдук эмиэ киһи хайдар. Сөп. Онтон дьэ армия бардын. Армия бардыбыт. Ити хас сыллааха? 13. 13. Ити хас сылла сааскар? 18. Аха, 18 саас барбыт. Аха. Дьэ онно спецназка улус балаатын. Ити туһунан кэпсэ. Он бригада улас балаатын. Биир гитара туой быгыттарбыт. Ээ, тэҥҥэ тэҥҥэ барбыккыт. Ата биир гитара туойым үөрэҕин бүтэрэн киин армияҥа ылбыттара. Повестка кэлбитэ онтон мин батыһан барабын диэммин боругулаан көрбүтүм. Оны ыла эспиттэр. Оны иккиэн ол маякка хатаммыт кэпсэтэммит биһи иккиэн бииргэ төрөөбүт түүлэлэрбит диэн паспорбытын көрдөрбүппүт. Чахчы биир чааска бары бииргэ төрөөбүттэрэ били тэҥҥэ ыытаатыыллар. Оны иккиэн битин тэҥҥэ ыыппыттара. Ой, үчү баатык түбэспиккит. Убайым көрө сырыттаҕа дии. Мен оҕолум буолла. Айта сыл улахан диэбикини? Түөрт улахан. Түөрт улахан. Ээ, сөп. Уонна ханнык чааска хулус балаатыгый ханна? 14 бригада диэн спецназ гурууга хулус балааппыт. Онно биһиэхэ Хабаровскайга диэн. Элбэх ааттаах уоллаах уолаттар бааллар. Роберт Сидоров баарата, Алексей Иванов, Артем Семенов диэн бара маастардар улахан бэйэлэрин көрүннэригэр. Хахалар бигэ тутуһартыгыт. Хахалар полный этибит, үсчэ этибит. Оны бигэ тутуһан үчүгэй бардык. Билигин нэһибэ сутабыт, үчүгэй бардык. Үлэлиһит дьаллар улаттар. Иһи кэмҥитигэр аччатаҕа дии биир сыл этэ батта. Биир сыл. Биир сыл. Онтон кэллин, 2014 сыллаах. Кэллим, онтон туох анаалаах? Үөрэхпин бүтэрбитим. Дальше. Иккис курска сылдьан барбытым. Туох үөрэҕэр үөрэммиккиний? Баһаарынай орто үөрэҕэр. Ол ол хаҥана 202 турбута. Онтон билигин бис ханнарах Бестужева көспүттэр этэ. Үс сыллаах үөрэх дии. Үс сыллаах орто үөрэх. Онно платный этэ. Платный үөрэнэн бүтэрбитим. Бүтэрэн бараммын оттон туора силовой структура киириэхпин наада диэммин. Оннук эрдэттэн билэр этим. Оччоҕун эн оскуолаҕа дьаҥҥын чопчу бу холобура быһыр хулусбаҕа баһаарнайдарга киирэбин диэн чопчу сыаллаах уруктаҕын. Эбэтэр полиция дуу туохтуу ити курдук киирэбин диэн. Онто ол тугун биллэн хаалбыта. Быһыр хулуспа, бу республикатааҕы быһыр хулуспаҕа киирбитим. Этэҥҥэ үлэлээбитим ахса сылыгар барда. Ээ, аха. Уоннаттан төрөөбүт дойдугар баран иһин бир быһыр служба филиалыгар үлэлээбитин дии ити хас сыллаахха этэй? Ол буоллаана уоһитта сыллаахха киирбитим. Хаас. Туох анааттан ити дойдугар барбыккыный? Манна үлэлии дьаҥын. Атаман хатамматаа хайдар үлэм. Ол иһин өтө ийэм буоллаана ча манна дойдугар кэлэн үлэлээ диэн манна дойдубар Ньурбаҕа баран үлэлээбитим. Ньурба Ньурбаҕа ровно как раз филиал аһыллыбыт этэ. Биэс киһилээх онно баран хата этэҥҥэ Афанасий Афанасий Романович Ноев кини оҕо буоллаҕым дии. Бэйэтэ үөрэтэн, иитэн диэбит курдук үчүгэйдик хайаан быһааран үчүгэйдик үлэлээбиппит. Онно холобура өр хас сыл олорбуккун инна? Онно уонна уһатталтан хүббэ биир сыллаахха. Хүббэ биир сыллаахха өр олорбуккун. Онно холобура моногоборияҕа кыттабын диэн санаа баар этэ да. Уох этэ. Уох этэ да? Дыгын онньутун мээнэ да көрбөт этим улаханнык. Ээ. Бэйэ футбол футбол хойдааччым бэйэм били көлүөһөтө көнөтөөччүм. Чэ бэйэм били ону маны оҥорон дьарыктанааччым. Оннук ол дьарыктанартахпын хүл баһыллаахха спорт комитет Роберт Александрович эрийэн эһиил Манчаары буолар хэттэ оҥотоллой хайыгыный диэбитэ. Тону мин били урут форма форма кэтэһдер баачылар Ньурбаҕа. Ньурба иннэ курдук муннук үчүгэй. Ону кэтэрбин хайдара баҕа санаалаах этим. Ээ. Хотя маннык костюм кэтэн көрбүт киһи баш. Ол иннэ олох кыттыбатаҕын дьэ Ньурбаттан. Ээ. Ото оннук эппитэ о дьадьарыттана киирэн бардым күһүҥҥүттэн үүт баһыллахтан. Мээнэ былаана суох. Онтон буллаана декабрьтан Давыдов Петр Николаевич дьарыктаабыта. Онлайн дьарыктаммыт. Петр Давыдов дьин улахан Россия таһымнаах тренер буолар. Балынец тренера Дмитрий Попов 12 төгүллээх мас рестлиҥҥэ чемпион, аан дойду үс төгүллээх чемпион, чемпион тренерэ буолла. Ини Петр Давыдова хайда буллун? Отон ол спорт комитет булбут этэ, кэпсэтэн. Онон старший тренер курдук многоборье оҥорбут этилэр. Мен Владимир Федоров свыше барбыта. Онтон миигин хеттоҥҥа дылы перекидка Ээ, кини Владимир Федоров туга булла, тренерэ булла дии. Ол иһин миигин эмиэ кытта тэҥҥэ холбуу дьарыктаан кэбиһэллэр. Те кини бастакы хардыыларбын кини оҥордоҕо Петр Николаевич многоборьеҕа. Ото ол хүйбэ биир сыллаахха кэлэн февральтан аҕалыыбын. Чоругуна түөт буолбут да. Түөт буолбут. Оччоҕо эн биһи жүрбүтүнэ хүбэ биир сыллаахха Манчаарыга үһүс буолбутун. Үһүс буолбутум. Ол ата биир сыл дьартынан бараҥҥын монокобурья номнуо бастыҥнары кытта тэбистэҥҥэ киирсэҥҥин дьэ боруонса мэтээлэ ылла. Бастыы кыттааҥҥын ытта. Ээ, олох ити бэйэҕэр айылҕалаах эбиккин дии. Түргэнник хайаабыккын ээ, ылсыбыккын дии. Аха. Онтон этэгил хараҕым умайан халгыы ити многоборьян дьарыктанар баҕа үөскээтэҕэ дии. Онтон ол Манчаарыга дьаппын Иван Прокопьевич Белолюбскай кытта кэпсэппитим. Куоракка көһөн кэллэхпинэ дьарыктыан да диэн дэспитим ону. Это кэлиэххин эрэ наада диэбит, көрүөхпүт диэбит. Онто кэлбитим, биир сыллаахха онтон үлэбин кытта кэпсэтэммин манна республикатааҕы быыр улууспа главнай филиалыгар куоракка Дьокуускайга көһөн кэлбитим. Кэргэммин онно улахан уолбун кытары. Ол ата дьарыктанар баҕа ханааттан кэллэҕин дии. Алгыы. Ото Манчаарыга миэстэлэспитим уонна Дыгыҥҥа да киирэн киириэх эпэбит диэн санаабытым. Төһө икки сыллаах уонна путевка ылбытым. Нэһиилэ ылбытым. Үһүс үһүс онньуга отборочнайга үһүс отборга нэһиилэ. Ол ата бастакы сылгар номнуо ылбытын диэ. Путевка. Бастакы сылбар ылбытым. Уонна онно уже бүтэһик буолбутум Дыгыҥҥа. 12 буолбутум. Дэлби кыһыйбытым, абарбытым. Хайдах бүтэһик буолуохха. Чэ, главное, это бэйэм уоскутунааччым. Чэ, Дыгын онньутугар 12 дэһэр киирдэххэ оттон Кыттар да улахан этиһии буоллаҕа билигин. Оннук этиһии. 12 эрэ киһи. Оннук этиһии иһин биһи тиһии кэлиэ диэммин дьарыктаммытым 105 сыллаахха. Онтон онно ким кими кытта билсибитим. Анатолий Анатольевич Сивцев бөҕөс кини буоллаҕына Кроссфит тренерин. Уопсай состоянием көрөн. Манна көмөлөһөн бэйэтин били опытыттан бэссэн. Оннук же үлэлэспиппит хүрбүө сыллаах онтон кыраннан үс иһигэр айдаммын бүтэһик көрүҥҥэ тааспар хатаан үсүдүк барбаккабын бэһис кэтэбиллаабыт. Үһүс испитин дьэ олох кыл мүччү миэстэлэспэккэ хаалбыта. Онтон хүрбэти тыллаахха былырыын эмиэ хапсаайга кис сылдьаммын патран булбутум. Дьэ улахан эчэйиилбытын ити элбэх киһи соһуйбута даҕаны куттаммыта даҕаны улахан буолла баһылаах диэн ди нэһиилэ барбытын ди туйан ити туох эчэйиэтэй бырастар туох диэбиттэрэ Отон Артем Дьяконовтын кисииппит. Онно ким кыайбытча Араа бастакы дуу, иккис дуу буолуохтаата холобурду. Артем эмиэ оннук эчэтиэн баҕарбатах буолла. Эмби киһи кыайа киирэр буолла. Ону туох Артемҥа кыһыраҕын инне курдук уруйааччылар. Оннук оннук киһи буолбатахпына. Киһи биир туох буолар буолла. Хол куоҕас буолуохтаах элекке. Ити тайанаргар хайаатын? Аа, бэйэм сыыһа тайыннаам. Эрия бараабыта онтугум балыа эрингең ымыртыга түспүтүм. Оны полный разрыв диэн. Связкаларым барыта Оо, улахан эчийе. Ити хорохторун тохтуулар даҕаны дигэнтэн. Мантан манаага дылы олох күп-күөх оны оны илим эппемис буолаабыт. Ону очахайда кынабын диэммин операция хоруттаратаабытым Москваҕа. Тахайда эрэ барыта туох кыратык бэрэн эһиспитим тиэх туохтаах буолар эбин диэммин. Онтон Анатолий Анатольевич Сивцев эрийэн короче таахатыма диир буолла. Неделя неделя буолбутум. Таахатыма гипсэ аны уһун онно уже аадьы хайаа диэбит. Аадьы дьарыктыһырыт диэбит. Оны иһин биир бile ыаддаһыртаан иһин биир дьарыктаабытым. Олох ньоҕойдоһоммун. Очо бырастарга барбакка эрэ хайдах эмтэннин? Таахылыы хиэринэн хиэринэн туобун. Э эмчиттэргэ барар. Оны эмтэммитим онтон этэҥҥэ буолла. Бу кубок чемпиона эчэйигэннэ бастыктаартыммыт. Бороҕоҥҥо ыытыллыбыт эми Николай Николаевич Тарскай аатынан били спортзалга. Ити Тарскайга бастакы кыайыын этэ улахан? Бастакы кыайыым улахан улахан бастакы кыайыым этэ. Ону ким илдьэ барбыта? Иван Прокопьевич Бүлүлүпскэй баадахайга буолбутай кини дойдутугар. Аны кити хата илдьэ баран бастаан барыы хуммаатбатаҕым. Онтон хастаабын көрбүтүм, хастаабы үчүгэй этэ. Алексей Сазонов, Василий Захаров, Александр Пшенников ааттаах уолаах уолаттар бааллар. Чабаран киирсэн көрөр эппин дэммит бэйэбин. Дыгын иннинэ туохпун состояниебын көрөрүн үчүгэй этэ. Дыгын үчүгэй буолар буоллаҕалаах диэммин санаабытым. Эчэйэҕбитим. Онто быйыл холобура туохха кыттаргар төһө долгуйбуккунуй? Чемпион кубога. Долгуйу хатаһаамай ону кыйбытым. Долгуйубут. Олох хатаан утуйбаккабын, түүнү хатаан утуйбаккабын. Киһи трамба кэннэ уостанан кэлэригэр киһи долгуйар эбит. Наоборот, ахтыбыт санаа суох этэ. Улахан аҥаара туох этэ, долгуйуу. Олох хайдах киирсэбин да хайдах киирсэбин, илиим тулуйара да тулуйбата дуу диэн. Онтон бастакы көрүҥ үс төгүл үскэ ойон бараммын дьэ били тугум ыһыктааспытым били долгуйум ытаабыт онтон мастаатым мас тардыстым үчүгэй уолтары кытта тардыспытым илиим улаханнык хайаабатаҕа хата тэҥҥэ хапсаҕай бардаҕына үчүгдүк киирсибитим уонна сүүрүүбэрим үчүгдүк сүүрбүтүм это барытыгар үчүгэй нормально көрдөрүөтэ Дьэ уонна дьэ бириистэрэ даҕаны үчүгэй этэ дии холобура тугу биэрбиттэрэ ийэҕэ Миэхэ 100 тыһыынча эбиттэрэ уонна ону таһынан убайдарым 50 тыһыынча ухаччынан биэрбиттэрэ. Уонна бу кубок чемпион буолла урут-уруккуттан били престижный хаамай улахан күрэхпит кыһыҥҥы бириэмэҕэ. Ол иһин үчүгэй күрэх. Сөп, Ньукулай. Аха, билигин уонна быйылгы былааннаргын туһунан кылгас тохтобул кэннэ кэпсэтиэхпит. Оннотон ыалдьааччылар, көрөөччүлэр, истээччилэр ыйытыыларын ылыахпыт. Ханата тэбит бүгүн биһиэхэ Николай Обоев ыалдьыттыыр. Билигин. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Бүгүн биһиги студиябытыгар Николай Обоев ыалдьыттыыр. Дьэ, быйыл элбэх киһи ыйытар. Дьэ, Николай Обоеву Дыгын оонньууларга көрүөхпүт дуу диэн. Дьэ, эппиэтин. Отон быйыл туох олох шөйдө. Та быйыл буоллаҕына точно быһаарыыны ылынным бэйэбэр. Тонна өр толкуйдаабытым. Дьиэ кэргэммин кытары кэргэммин кытары толкуйдаабыппыт. Онтон ол быһаарыытынан буоллаҕына быйыл көтүтүөххэ диэн буолбута. Дыгын оонньууларын Манчаарыга бэйэбит саха төрүт көрүҥнэрбит олимпиадата буоллаат. Түөрт сылга биирдэ буолар. Ол иһин ол онно үчүгдүк бэйэм көрдөрүөхпүн баарым. Тэтэҥ буоллаҕына. Оннук баҕа санаалаахпын. Онтон дыгыны быйыл көтүтэбин. Таһиир онто киистэбин. Оччоҕо быйыл эмиэ Владимир Федоровтын? Это Владимир Федоров хапсаҕайдыыр дииллэр де. Ээ. Аха. Утан булан эми хеттон ыллы. Или хеттон түнүһэ. Аа, свыше мин барабын. Эн билин ыйаһынан хаһай? 14. Ээ, улаппыт эбит. Лаппа улаппыт эбит. Аа, лаппа улаппыт. Били 14 килин атаан түһэрэр. Аа, аспыт манчаарыга хеттон ыллы. Үһүс буолбутун ди. 10 кило түһэрбитим онно. Аа. Элбэҕи түһэрбиккин, ээ? Иэдэйэспит. Ыйаах хаһан да ыйааһын түһэрбэтэх киһиэхэ. Эмиэ олус ыарахан этэ. Ото нэһиилэ нэһиилэ. Уойбуттан уойбуттан хайаам хибалалабын тугу аһыыбыный тугу аһыыбыный дии диибин. Дьэ оччоно быйыл туох ыарахан оҕос эбит дии ыарахан ыйаһаннаахтар кытта. Отон хин биир дыгыҥҥа кыттар курдук. Билигин дыгын киисэр бу бараларын кытта киисэ диибит. Тан уолат уолаттар бары бэйэлэрин көрдөрүөхтэрэ диэнтэн үчүгэй эрэнэбин. Аха. Сөп салгыы барабыт. Уонна саҥа тренердааххын дэ. Николай Иванову кытта үлэлэһэн эрэр диэбиттэрэ. Аха. Николай Иванову кытта үлэлэһэ дьабын кэбээйи. Туоххатай бу хаҥа дьыл кэннэ мастаахха барар дьыбытым кэбээйигэ. Онно үчүгэй байдык дьарыктаммыппыт. Алексей Уваровскай, Артем Дьяконов, Уонна Кэбээйи оскуоланы оҕолоро бааллар этэ. Дьэ, туох уратылаах эбитий? Бу Николай Иванов туһунан элбэх киһи кэпсиир, хайгыыр, туох уратылаах эбитий дьарыктара? Антон антон били туох дэй бэйэтин дьыалатыгар фанат отой. Олох 100% үлэлэтэр. Оны кэтии маны сылдьан дьарыктанар үчүгэй эбит. Уопсайынан тренерин көрө сырыттаҕына иннин. Онлайн дьарыктанар иһин бир туох оҕос эбит. Били кыратык холтуурулуйхана эмиэ киһиттэн тутулуктаах эбэтэр наһаа били пульс түһэрбэккэ наһаа ноҕуруускалана аалыаххына ол иһин көрө сылдьан били дьарыктыыр наһаа үчүгэй этэ икки неделя баран дьарыктанан ол эптэ ол үчүгдүк хайаада буолаах диэн бу кубок чемпиона киирсибиттэн били ментально даҕаны уонна психологическом плане олох үчүгэй тиийбитим диинэн Дьэ, быйыл маннык туруктааха дьон дыгын оонньуулары кыттыбытын буолар эмиэ атын көрдөрүү буолуо эбит. Дии? Атын дьон элбэх дьон этэ. Элбэх дьон суруйар, тоҕо кисибэккин диир. Үчүгэй форма сылдьар эбиккин диир. Онто бэйэм даҕаны били эбиллэн эрэрбин дьэ хайаан эрэбин. Дьэ дьэ. Дьэ онно уверенность кэлэн эрэр курдук. Хайда бэйэм санаабар. 30 сааһым буолла. Мин бэһэттэ бараҕын атаам дьэ холобурду. Отой хойутаан булла. Бу многоборецтарбыт хүббэ 19 саастарыттан дьарыктана сылдьар уолаттар оскуола эрдэхтэриттэн. Түргэнник хитэн кэлбиккин дьэ айахыл иһин. Ол иһин дьэһитэн эрэ диэн мин хайда эрэ бэйэбэр өссө эрэллээх курдукпун. Инникитин. Хойут саҕалаабыт буолаҥҥын өссө хапастаах буллаҕын дии. Билин өссө да эбиэххин сөп буолар. Этэҥҥэ буоллаҕына. Дьэ кытаат олох кэтээн көрөбүт. Аха, дьэ уонна дьиэ кэргэнин туһунан. Эйигин кэргэҥҥин республикаҕа элбэх киибэлэр буолуохтаах дии блогер дии Анастасия дьэ хаһан билсибиккитий хаһан ыал буолбуккутуй хас оҕолооххутуй оскуолаҕа билсэр этибит оны кини били үс сыл балыс миигиттэн оны оскуолаҕа дьанаһа кыра курдук этэ Одду мин тохсус класс буллахпына кини хас класс алтыс класс отой кыра оҕобут аны эчэ Наһаа инньэ мин хай били просто били сүүрэрэ тиийбиттээҥҥэ сборнайга айын били мээнэ били Сунтаарга айын баран күрэхтэһээччибит улуснайдарга. Кини туох көрүҥҥэ дьарыктанар этэй? Сүүрүү. Сүүрүү диэ? Төһө? Сүүрүү. Ситиилээҕий? Дети Азияҕа 2012 сыллаахха киирсээдьибитэ. Кыттыбыта дии. 400-800 метрэ буолуохтаата. Онно Дальний Восток призерката сүүрүүгэ. Уонна буоллаҕына республика хаста төгүллээх чемпион. Улахан таһымнаах сүүрүк эбит дии. Тоно бу уже ийэм буолан ыал буолан баран туохха кыттыбыта. Спартакиадаҕа Борҕоҥҥо ыытыллыбыкка. Онно аэробикаҕа Ньурба улууһуттан киирсэннэр үһүс миэстэ буолбуттар. Тыы, олох улахан таһымнаах спортсмен эбит. Миигиттэн мэдээн элбэх. Сөп. Билигин кини үөрэҕэ ханныгый? Билигин кини үөрэҕэ идэтэ учутал. Герцен Питердааҕы университетин бүтэрбитэ учутал кини начальный класс. Ханнык предметкэ? Начальный класс. Начальный класс. Э. Руководитель. Билигин идэтинэн үлэлиир санаалаах дуу? Улахан санаада курдук. Билигин блогердыыр. Блогердыыр. Блогерынан дьара. Сөп. Отан эмиэ элбэхтэ көстөҕүн дии. Ото мин Мэһэйдээбэт дуо дьарыктанаргын? О, отон били күрэҕим чугаһаатаҕына ый хааллаҕына улаханнык көстө Эмиэ туох бу эмоционально бир хылайаҕын. Оннук буо. Ол иһин бэйэтэ эмиэ өйдүүр, ону хайаабат наһаа. А так надо буоллаҕына көмөлөһөбүн. Дьэ, Николай Обоев туох үгэстээх туох холобура күрэхтэһии иннинэ ити хайаабаппын диэтин, дьэ көстө хатаабаппын диэтин өссө туох үгэстээххиний бэйэн? Оттон айылҕата хаадьааччым бэйэм оҕотох, отой оҕотох. Аны хилбин оппун аһатабын. Айылҕалар айыылар баар, аар айылҕа баар, бир улуу өбүгэлэр махтана сылдьабын. Төһө да куһаҕан буоллун, төһө да үчүгэй буоллун, бир махтана сылдьабын. Сөп. Уонна туох дьарыктарын хайдах ааһарый? Онно холобура эн үлэлээххин. Быыһыр служба үлэлиигин, онно хайдах дьүөрэлиигиний? Дьарык дьарык хайдах ааһарый? Элбэх киһи интириэргии булуохтаах. Аа, табы быыһыр улууспабыт графига үчүгэй баай. Холобурда. Биир күн үлэлиибит, түөрт күн хынньанабыт диэх. Түөрт күн хынньанабыт диэх. Аа, та үчүгэйин. Онтон түөрт күн хынньанарбытыгар була эмиэ таакы папып була холобурду. Командировкалар буолан хаалыахтарын өп. Чыыс буолан хаалан өп. Ол иһин биир бэлэм сылдьаҕын. Ону начальниктарбыт буоллаҕына Иннокентий Михайлович Андросов, Василий Васильевич Тарскай, Валерий Валерьевич кинилэр үрдэҕинэ өйүүллэр. Били үчүгэй көрдөрүүлээх буоллаххына эн хулуспа быыр хулуспа чиэһин көмүскүүр буоллаххына кини аатын ааттатар буоллаххына эйигин өйүүллэр. Ол иһин туспа махталбын тиэрдэбин үлэбэр, үлэм коллективыгар, уолаттарбар барыларар махтанабын. Элбэх киһи бутуйар этэ, холобура эн баһарныга үллэбэккин ди, эн быһыыр служба диэн. Бу быһыы быһыыр служба туохха петир? Эйна хахайрынааҕы быһыыр туохха петигити? Основной үлэбит буоллаҕына туох били муммут дьону көрдөөһүн, хирастыһы дьадда буоллун, бултуһу дьон хүппүт дьону. Осанан кыһын эмиэ үтэллэр бултуһу дьоннор массыыналара хуол хуол ис били тибэҥ аспыт буоллаҕына эмиэ онно эмиэ хайыыллар түбэһэллэр. Оннук эмиэ барабыт холобурду. Хайдах көрдүгүтүй бөтүлүөтүнэн дуу, хиринэн дуу? Отой били кыра оҕолоох, отой били туох буолар бытта ыксаллаах ыксаллаах быһыы-майгы буоллаҕына бөртөлөт көтөҕөллөр. Элбэх спортсменнар бааллар. Элбэх спортсменнар бааллар. Эйин кытта кимнээх үлэлииллэр? Миин кытары чемпион мира мастардыыга Егор Гуляев үлэлиир. Аата хонньутун экс-рекордсмена Сергей Кривошапкин. Юра Протопопов мастардыһык мастер аатырбыт Сергей Рожин бырааттыылар бырааттыылар онно Максим Колесов элбэхтэр эбит хас биирдиттэн эдэр сылдьан ду билигин ду иһин биир аатын ааттата сылдьар чулуу бөҕөстөрбүт буолаллар Сөп. Уонна дьэ элбэх киһи эйигин ити туохунан билэллэр диэ. Дьэ үҥкүү диэххэ дуу хайдах дуу дьэ ким эрэ кыайдаххына араастаан хамсанаҕын диэ. Ити бэйэтэ инник таххыбыта дуу эбэтэр эрдэттэн холобура бэлэмнэммитин дуу маннык гынар эбиппин диэн. Ээ улахан бэлэмнэммэтэҕим. Туоҕатай бастаан дыгыҥҥа таххыбыт этэ. Кими Артем Дьяконовтыын киирсэллэр буолаата. Аха. Оны кини хапсаҕай үчүгэй дьотой. Оннук. Ата кыайабын уохта кыайдахпына тугу эрэ оҥоробун диэммин. Ол иннинэ Борислав Степанов биэриитигэр Дыгын Лаевка туох диэн кэпсээбитим били. Ансамблга кус үҥкүүтүн үҥкүүлээччибит диэн кэпсээбитим. Онтон ровно ол ол дыгыныгар хайыныгар буоллаҕына оннук үҥкүүлэтэҕим. Дьиҥинэн кус үҥкүүтэ буолбатах ба. Ол дьон бары кус үҥкүүтэ диэн. Икки хамсаныылааххына дии. Биирэ буллана илиигинэн маннык гынаҕын дии. Бииригэр буллана атаххын үөһэ көтөҕө-көтөҕө маннык тобуккун үөһэ көтөҕө-көтөҕө хайыгын дии. Дии. Онтон хайатын ордордун? Барытын ордоробун. Дьон көрөөччү сөбүлүүр. Дьон биһирэбилин ылар уонна ону сөптөөхтүк иҥэриннэххинэ өссө күүс ылаҕын кинилэртэн ол иһин көрөөччүһүн биир күрэххэ эмоция кэлэр холобурду били Кыайдын илиин көтөхтүн тахсан баран хааллаххына эйин дьон өйдөөн көрүө. Оннук буоллаҕа дии. Эн буоллаан онтон кыайан бараҥын. Бэйэтэ UFC буолла. Бэйэтэ оннук үчүгэй буолла. Ити холобура мас тардыһыыга урут эмиэ үҥкүлүүллэр этэ. Халааттаахын били ринга киирэр курдук халааттаахын киирэлэр бутун халааттарын шуга усталлар. Оны бэйбэлэрин маннык көрө-көрөлөр үҥкүлүүллэр ди. Оны киирэллэр ди. Хааты хаатылар ди. Ол иһин дьон барыта муста түһэртэ сэҥээрэ эккирэтэ дьон көрөллөр этэ. Оннук эмиэ холобура киирэн эрэрэ үчүгэй баай. Үчүгэй баай. Киһи хүргэтэ көтөҕүллэр, киһи хайдах эрэ дьон хараҕа умайар. Дьон хүрдээн сэҥээрэр эбит. Олуһун дьон сэҥээрэр. Осынан ити хотойун күүтэ диэн. Хайых барым бэйэм дьурбатта сылдьар буоламмын били гербабытыгар мохсоҕол ди. Мохсоҕолун күүтэ диэтэхпинэ эмиэ хыыспаппын. Баҕар Ньурба буоларбынан баҕар бэйэтэ таххара буолуо исиспиттэр. Оны түбээн үҥкүү хааннааххан буллаа. Түбээн үҥкүүппүн ол иһин улаханнык тэбиирдэ кэлбит олоххо туохтан били хайы толлон туруохпут диэн барытын олой көрөөччүлэргэ диэн. Дьакытаат өссө даҕаны дьарыктан оннотун элбэхтэ үҥкүүнү көрбүт киһи диэн баҕан анаахпыт. Николай Обоев үҥкүүтүн. Түбээн да инникитин Баҕар хаҥа движениелар бар. Аны үҥкүүлүүр эрэ буолаххына, аны ыллыыгыт. Ыллыыбыт кэлэн. Ити хаһааҥҥыттан ыллыыгыный? Оскуолаҕа дьон ыллааччы. Отон били юбилейдэргэ инче били дьон көрдүүтүн аймахтар бар инче курдук. Ээ. Атак онта отон наһаа үчүгэй ыллыыбын диэбэппин эрэ киһиэринэн. Кэргэним ыллыыр дии. Кэргэним үчүгэй куластаах. Кини үчүгэй куластаах. Аха, оны туох диэн кэпсээтим батта. Кини бары ыллыыллар диэн. Дьиэ кэргэнинэн бары ыллыыллар отой. Аҕа кынным Меркурий Юрьевич, ийэ кынным Лена Николаевна Таюрская иккиэн Саха иһигэр республикатыгар уопсайынан биллибит ырыһыттар. Элбэх ырыалаахтар, дуэт дуэт ыллыыллар. Бииргэ төрөөбүт эдьиийэ Александр Таюрскай эмиэ ыллыыр үчүгэй куоластаах. YouTube каналлаахтар, Семья Таюрских диэннэр. Онно буоллаҕына тэн бокуойдаах буоллаххытына YouTube-ка көрүөххүтүн эбит. Ээ, наһаа үчүгэй дии. Онча олох этэргэ дылы ырыа үҥкүү аргыстаах Николай Обоев олох дьэ аһалгыы Манчаарыга Манчаарыга бэлэмнэҕин. Оннук Манчаарыга бэлэмнээн дьабыт. Хойутаан холбоммут истээччилэргэ, кыттааччыларга этиэхпитин баҕарабыт. Николай Обоев бу сылга Дыгын оонньууларын көтүтэр, ол эрээри дьэ Тааттаҕа буолар Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэҕин. Дьэ аны сүмэрдэһэн хаһан буолар этэй? Сүмэрдэһэн бу кулун тутар бэһис уон алтыс чыһылларыгар буолар. Дьокуускай куоракка ыытыллыахтаах. Модуннан уонна дохсун муһулааҕара. 16 иһигэр киириэххэ наада дии. 16 иһэ этэҥҥэ 16 иһэ киирэн путевка ылан. Дьэ быйыл Дыгын оонньууларыгар хаһааҥҥытааҕар да улахан бириис. Оонньонор 3 мөлүйүөн кыайыылаахха уонна өссө Once Hunter. Дьэ, бэйэтэ 4 мөлүйүөнтэн тахса бириисти. Дьэ ким фавориттар дии саныгыный? Быйыл хастаап күүрдэ 16 урут 12 киһи кыттар була 16 буолла уонна этэргэ дылы былырыын холобура Таас Боотур Дьулустаан Гависин эмиэ бүтүөх курдук этэ даҕаны төннөн кэллэ. Аны был аны Вячеслав Дьяконов эмиэ бүтэн ма төннөн кэллэ. Дьэ хастаап күүрэн хаалла. Күүрдэ этэ. Дьэ, эн бэйэн сылыктааһынын хайдаҕай? Оттон мин уолаттарга барытыгар биир туохтаахпын. Хин биир бу 16 иһэрэ киирбит бөҕөс, хин биир бээлэрэ мин диэбит киһи буолла, холобурду. Күүстээх бөҕөстөр буолла бары. Ол кими даҕаны ырытан хайыах баппын. Били бу киһи фаворит туох диэн. Ол да биир дыгын түһүлгэтэ эмиэ туоха. Отойатын буолар. Ол да отой фаворит тиһи киһин дыгыҥҥа эмиэ табыллыам табыллымыан эп. Түһүлгэ түһүлгэ биэрэрэ эмиэ туохтаах уустуктардаах диэбит. Биэрдээн ото үчүгүйдүк биэрэр диэн. Ол иһин уолаттарга барыларыгар тэһитиилэри этэҥҥэ тарааммата суох дыгын онньутугар кииссэллэригэр баҕарабын. Уонна уратыта диэн 16 киһи буолла, ол аата холобура биир эмэ көрүҥҥэ бүтэһик миэстэ буолан халаҕана тэбиллэн халаан. О, тэбиллэн халаана. Энне улахан аҥара туох онньууру буола диэн мин. Хапсаайга уонна маска осанан жеребьевка оонньуур уола. Холду лидердэр бэйэ-бэйэлэрин кытта түбэсиһэн ааллахтарына бастыы курукка, иккис курукка ол ыарахаттардаах ос буолар буола. Уонна ити ох туох ыраан биэрдэ дии. Поддону ох буолла дии. Ол иһин былырын нэһиилэ таппыттара дии олох. Былырын нэһиилэ табара тибит. Билигин хилбэ 5 метрэ, онтон дыгыҥҥа 30 метрэ буолар дииллэр. Таппатах киһи олус элбэх этэ. Ди? Оны таппатах дьоннор була били перестрелката хуох былырыын бараларын бүтэһэккин ааспыттар. Оннук аа. Онто Браво олор яни ыараан иһэр он. Холобура быйыл таппатахтарына бараларын 16 месте оҥордохторуна эмиэ тэбиллэ хаалаллар был. Ити куар куттала. Ити бар куттала. Кутталламмыта. Хотя бы биир атабык канаада. Оны киһи бөлөнөн араҕайа дьарыкиннene. Киһи долгуйаалар. Дьэрэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, билигин эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн дьэ салгыы Николай Обоеву кытта кэпсэтиэхпит. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивный биэриини көрө истэ олороҕут. Дьэ, бүгүн биһиги студиябытыгар Николай Обоев ыалдьыттыыр. Дьэ, Николай, холобура, эн атах оонньууларыгар маастаргын, монокоборияҕа маастаргын дии, онтон атын көрүҥнэргэ кыттаҕын дуо? Аха, кыттааччым. Монокобория буоллаҕына бэйэтэ хэттэ көрүнтэн турар. Ол иһин буоллаҕына били көрүҥнэри барытын эккирэтэр курдук били ох саа көрөр кыттааччы республиканскай кытчый турнирдарга бу дойдубар кыттан кэлбити хаҥа дьыл иннинэ иккис место буолбутум. Тыы, Онтон буоллаҕына ити хапсаҕайга улахан внимание нуура. Хапсаҕайга элбэхтэ кыттабын. Туохха Госкомҥа кыттыбытым. Петр Алексеевка кыттыбытым. Онно хэтте куруктаабытым да хунтарга былырын. Тонна мастардыыга көмүс мастарга эн кыттааччым. Хин бир били били дьиэрэлдэ хадьыахханада оччоҕуна биирдэ хайыгын. Эбиллэҕин ба. Эбиллэҕин Оннук курахтыылары көтүппэккэ кыттыахханаада. Дьэ, оччоҕуна дьэ дыгыҥҥа кыттаргар эбиллэҕин ба. Сөп. Онтон ити туох дииллэр дии, холобура, ыйааһынын эбиллэн истин аайы, хачайданан истин аайы ыстынарга ыарахан диир дииллэр. Онто иинэ хайдаҕай? Уруккутунааҕар хайдаҕай? Ордук, ордук эбиллэр курдук миэнэ. Эбиллэр курдук дии. Онтон тугун грамотно үчүгдүк дьарыктаатаххына, холобурда атах атах хин биир уопсай күүһүн таҕыстаҕына атаҕын күүһэ оннук уже таххар. Оччоҕуна эн онтуккун буоллаҕына барытын ситимнээҥҥин эн үчүгдүк ыстанаҕын холобур күүскүнэн бараҕын именно күүһүнэ биллэр оччоҕуна эн результатын хаана түспэт. Дьэ туох хаамый ити ыарахатар көрүҥнэрэ кыттааччылар тутум эргиирэ буолар. Дьэ тутум Эйиэнэ бастаан аҕайах курдук этэ билин эбиллибитти. Итиннэ хайдах үлэлиигиний? Бастаан хайдах хаҕалаабыккыный тутум эргиирин? Бастаан туох Ньурбаҕа ыһыах буолбута. Онно киирсэн көр диэбиттэрэ. Ата киирсэн көрүөм диэммин, ото тутум эргиирин ол уоннуута энергияччым. Күүлэбэр. Онно манна таайа таҕыстым наана наар эргиэрги сылдьааччым уоннуута. Ото били бэйэм быччыҥым буоллаҕына мин наһаа олох били гибкай буотахпын. Ол иһин буоллаҕына миэхэ били туох хас да сылынан кэлбитэ вообще ньоҕойдоон туран үлэлээн именно бу видеолары дыгын дыгын видеоларын повторду повторду бу киһи хайдах эргиэрий мүнүүтэ төһөнө барарый мин киниэхэ ороостаах буоллахпына баччана барыахтаахпын диэн уоттанар этим наар көрөн үөрэнэр этим Ата билигин дыбы дыгыҥҥа бүөнэттэ тергийбитим. Бүөнэттэ уох сүрдээҕинэ эбиллибит дии. Бастаан Манчаарыга чордон аҕыы синнэр буолаат. Чордон этте тайын эргийааччым. Туохха күрэхтиһиилэргэ. Дьиҥинэн ити чордон аҕыс итиэн холобур көннөрү киһиэхэ олус элбэҕэ. Дии. Олус элбэх эрээри онту билин таһым улаатан хаалла. Таһым улаатан. Улаатан хаалла бары 60-тан холобур бастыы кис үһүс булуохун бары 60 таары наада. 68, 69 буолуон наада. Ол иһин холобура эйине эми чугаһаппыт. Мен отон хотя бы алтонча болар болар. Бион агысты, бион тоғысты хотя бы. Ким кини Дьяконов кини хеттуон хасытай? Хеттуон алта деді. Хеттуон алта. Рекорд, республика рекорда ди. Ол иһин холобура таһым аһары улаатта. Аһары улаатта. 2 мүнүүтэ иһигэр хеттуон алта диэн олох элбэх. Билигин отборочнайдарга буоллаҕына эдэр уолаттар, кыра уолаттар киирэн үттэргиэр гиаман таккамараалар. Хаалар эһэлэр игин. Онон туох оҕус били Эрэхтээх оҕус. Ол иһин наар дьарыктыыр дьиэххэ тутуҥҥун. Обуйом ыарахан эбэт дьарыга. Сөп, эн холобура хойутаан хаҕалаабыт Многоборец былаан дии. Хүрбэһэтте ааскар хаҕалаабытын, дьэ билигин 30 ааскар дьэ өйдөөн эрэбин диэтин дии. Ону холобура саҥа хаҕалаан эрэр спортсменнарга тугу сүбэлиэн этэй? Холобура бу хаама ыарахан уопсайынан күрэхтэһии буллаҕа дии, многоборье диэн. Хэттэ көрүҥү баһылыаххын наада барытын. Биир көрүҥ буолбатах буоллаҕа дии. Ону холобура иннэ элбэҕи ситиһэргэ, үрдүк чыпчаалы дабайарга туох нааданый? Ханна хаачыстыба? Сүрдүк бастан туран сүрдүк аһыахха наада отой. Бэйэбит төрүт аспытын аһыахха наада. Сүөгэй буоллун, отой ити эт буоллун киһи бир били билиҥҥи многоборьеҕа били ырыган били олох алтуонча киилэлээх киһи хатаан кыттыбат көрүҥэ буолла. Уолаттар бэйэлэрэ күнтэн күн аайы сылтан сыл аайы эбиллэн иһэллэр. Ыйааһыннара да онтаххар уруостура улаатар курдук. Ол иһин буолаата бастаан астарын көрөнүөхтэрин наада. Ол аһын буоллаҕына эйиэхэ үчүгдүк иҥэн буоллаҕына эйиэхэ ол дьарыккар күүс биэрэр. Ол иһин бастатан туран үчүгдүк аһыахха наада. Оҕолорго именно бу оскуола оҕолоругар диэн. Уонна дьарыкка буоллаҕына бэйэҕэ тиэр. Мин бэйэм дьарыкка харастаабаппын отой. Туох максимально барабын. Отой инник хаанда бэриниэххэ наада уонна. Эппит эппит туохтарын икки төгүл оҥоруохха наада диэбит курдук. Дьэ киһи эбиллэр. Бу Васяр Сайтиевтаах бу этэллэрин курдук холобурда табаарыһым буоллаҕына биэс куруук сүүрэр буоллаҕына мин алта куруук эргийэбин сүүрэбин диэн. Холобурда ити курдук. Принципиально иһин бир уонна принципиально сэппэниктаах буолуоххун наада. Ончон киһи киин батыһан үөрэнэн олуһуна биллэр киһи. Холобура эйиэхэ кимий оннук ки? Мин буоллаҕына кимнээх батыһабын Уаровскайдааҕы тутулуга киилэр кинилэр барыта үчүгэй. Хапсаҕайдара, ыстаныылара ол иһин биһиги дьарыкпытыгар буолан принципиально киирсэбит. Атай маннык туох ыстаныыбытыгар даҕаны тутумга, конечно, хааллараллар. Хапсаҕайга, маска отой маннык принципиально хос киирсилэр ол иһин олох күнтэн күн аайы үчүгэй ол иһин эбиллэн кэллибит буолаах бу икки нэдиэлэ иһигэр. Мастаахха баран. Бэйэ-бэйэҕитин эккирэтиһэн аха. Үчүгэй. Телефоннары ылан саҕалыыбыт. Доҕоттор 32 00 66 32 11 66. Ок, тута эрийдилэр. Алло, аха. Хантан эрийдин? А, бу Бүлүүттэн Алексей диэн тиийдим. Ээ, ыйытыгын. Ити Дыгын оонньуулара участниктар дии. Допинг контроль диэн баар да иннэ. Или тугу баар иһэн сиэн баран киириэххэ сөп дуу диэн вопрос. Сөп. Махтал. Махтал. Аха, дьэрэ Николай. Допинг, допинг контроль диэн хуохпа. Ол иһин туох кыалларынан протеиннары оннук манна иһин билиэбит буолла. Протеин буоллаҕына туохха допиҥҥа киирбэт буоллааччы. Кини буоллаҕына дополнительный белок курдук киирэр. Белок. БСА холобур БСАны любой киһи иһэр. Имбир он тугу туох киһи хайаабат буолла. Уонна туох аптечнайдары системалааҕын туус улаҕын диэбит курдук бастакы күн кэннэ киһи көлөһөнөн аһаатаххар ол иһин туус иһин ылаҕын диэбит курдук. Онтон холобура эн урут холобур оҥостор киһилээх этин доо холо кими ньуччалатах кумир диэн буллаа дии инник дьоннор спортка кими көрөҥүн Утта ким Усейн Болтейн көрөөччүм сөбүлээн Тоҕонно аҕабын даҕаны били мастер буолуохтаахпын диэммин отой мастер буолуохтаахпын диэн аҕабын эмиэ батыһар этим биир таһым биир мастер буолабын диэн кыра кыра эрдэххиттэн аҕан туга баар була холобура дии а то били туох этэргэ дылы туох турар ээстэҕэ дии уже маннык планка курдук турар ээстэҕэ дии ону хин биир кини бэйэтэ даҕаны ханыыр бу холобур уолаттарбыттан хотя маннык хин биир баҕа санаалааҕа буол иһигэр ким эбит мастер буолара буоллар диэн вот холобур икки көрүҥҥэ мастер буоллум онон дальше баран иһэбин өссө оннук дьэрэ халгыы эрийэллэр ылыахха алло Аха, алло. Үтүө күнүнэн хантан эрийдигитий Ньурбаттан эрийэбит. Ээ, ыйытыгын. Аха, радиоҕын эбэтэр телевизоргын аччат. Аха, Коля Обоев учуутала. Оху. Аха. Светлана Михайловна Тимофеева, Коля, эйигин эҕэрдэлиибит. Биһиги Коляны кырыттан улаат көрбүт оҕобут, маладьыас, кытаат. Баһыыба. Спасибо. Аймахтара иһин бары биһиги ситиһини баарабыт Коляҕа сүтүбүт. Баһыыба улахан. Баһыыба. Үтүө тылларын иһин махтал. Спасибо. Татьяна Михайловна диэтэ да? Светлана Э, Михайловна. Светлана Михайловна Тимофеева диэтэ дии. Ага, учуутал. Өссө биир ыйытын ылабыт. Алло. Алло, дорооболору. А, дорообо. Уус Алдан Дүпсүнүттэн Егор Егорович Афанасьев. Дьэ маннык диэн ыйытыыла туохтаахпын. Это Коля дьэ быйыл кыттыбаппын диэтэ, чэ кыттыбата. Дигинэн самый сөбүлүүр, самый туох киһибит буоллаҕа дии. Ону Коля бу туохтан бу Маалыкайдар диэн оттон бары Петровтыын эҥин сүбэлэһэҥҥит Оҕолоргутугар эмиэ биһи курдук бу биһи Дүпсүн оонньуулара диэн эмиэ да Дыгын курдук оонньуулаахпыт. Эһиги эмиэ ол курдук туох Маалыкай оонньуулара диэн туох тэрийбиккит дуу, тэрийэҕит дуу диэммин ити. Биһиэхэ ити Никита Новгородов иҥин барыта ити биһиги эрэл Сиипсээп иҥин ити барыта биһи туохпутуттан биһи тэрийэммит ити оҕолор ити кытталлар. Ийэ эмиэ оннугу тэрийдигит дуу диэм, тэрийэҕит дуу диэммин ыйытабын. Сөп. Ньурбаҕа баар да оннук күрэхтэһиилэр холобур. Аха, Ньурба Ньургуна диэн тэриллэр. Улахан республиканскай турнир туох кини буоллаҕына Альберт Николаев диэн Ньурба урут буоллаҕына туохха отборочнайдарга бэйэтэ многоборец билигин Намҥа олорор. Нам күтүөтэ. Она уже быйыл буоллаҕына тэрийдэҕинэ алта сыла буолар Ньурба Ньургуна диэн туох баар Мииннэттэн, Үөһэ Бүлүүттэн, оттон республикаттан кэлэн киирсибиттэрэ бу былырыын Ньурбаҕа. Улахан таһыннаах күрэх буолан эрэр. Бириистэрэ да үчүгэй. Ол иһин буоллаҕына ити Ньурбабытыгар Ньурба Ньургуна диэн многоборье күрэх баар. Онтон эмиэ элбэх киһи Онно бириис туруорабыт. Владимир Федоров бээтин атыттан бириис туруорар. Мин буоллаҕына бэйэм аппыттан бириис туруорабын. Курдук. Аа, үчүгэй дии. Аха. Дьэ, Николай Обоев саамай дьэ ыарахан кэмин. Холобура, ханнык түгэҥҥэ холобура бу тохтуур эбиппин диэн санаа кэлбитэ дуо? Биирдэ эмэ. Оттон Наһаа онно кэлбэт аа. Это былырыын ол аҕыйах биир биир икки момент баара буолуо илиибин эчэтэн бараммын. Онтон онтон ол кэннэ хомунаммын отой иһин биир дьарыктаныахтаахпын. Хасан ездыни диэн баар этэ. Тустуук. Баар баар аҕуон алтаах киирсэр. Кини буоллаҕына саннытын эпэрээлэтин ханатын эпэрээлэтин маннык туох видеотын көрбүт. Оннук. Бэрэбээскээнэн баран хүүрүһэйдэрин повязкаланан баран уонна дьарыктана сылдьарын көрбүтүм. Оннук хайааммын үтүктэммин мин даҕаны иккилиилээх икки атахтаах киһибин. Ол оннук бэрэнэн баран Ньурбаҕа дьарыктана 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 сылдьыбытым баһыйыныга. Тон этэҥҥэ. Тэҥҥэ ааста. Ити тоҕо ыйытабын диэ. Тоҕо диэтэр элбэх киһи ити ыарахаттары көрсөн сорохтор бүтэн хаалаллар дии атын эйгэҕэ бараллар дии миэнэ буотах эбит диэннэр. Ону ити холобур ыарахан кэмҥэ туох көмөлөһөр эбитий киһиэхэ? Туох стимул буолар эбитий? Эйиэхэ ким көмөлөспүтэ өрүттэргэр? Оттон миэхэ хаамай көмөлөһөрүм дьиэ кэргэним буолла. Миэхэ кэргэним Настя туох бэйэтэ эмиэ спортсменка буолан туох киһини били психолог да диэххэ сөп, мотиватор да диэххэ сөп. Именно настройдаан ничего быйылара маннык буолла эһилими өссө киирсиэхпит диэн санаабын көтөҕөн дьоннорум, ийэм, аҕам, убайдарым дьэ бары ити курдук бэйэлэрэ били ханааларын ханаабын көтөхпүттэрэ ол быдыгын кэннэ а так ыарахан оҕус этэ конечно Оннук буоллаҕа дии. Ичи илиим барыта сибээскэ табыстыбытын кэннэ дии. Төннөргө маннык улахан таһымҥа төннөргө тон инне холобура бэйэн эмиэ уйуоххун наада. Дьэ бэйэн эмиэ кыныаххын наада, бэйэн эмиэ кыйыаххын наада. Дьэ төннөргөр. Онно холобура иччи улахан эчии кэнниттэн инник холобура таһымҥа киисэҥҥин бу иккис буоллаҕын дии. Чемпион кубогар дии. Онон кырдьык ити кытаанах ханааны көрдөрөр. Кыйыгы дьулуур кытаана. Уонна ити күрэххэ буоллаҕына туох этэй Уус Алдан олохтоохторугар махтаныам этэ. Үчүгэй баайды көрсүбүттэрэ бары. Тэ ыалдьыттара били туох ыалдьааччылара наһаа үчүгэйдэр эбит. Ол сэнэ бу хаста да иккитэ кииристим уже кубок чемпиона. Былырыын эмиэ киирсибитим. Онно кайтарбытым, бэһэс буолбутум. Бу быйыл киирсэммин отой биир оннук уже хайыыллар. Били ыалдьаллар оло били көхтөөх па туохтар. Көхтөөх па дьоннох ол сен Уус Алдан эбит. Дьэ Ньукулай, биир чааспыт номнуо түргэн баатык аста. Уонна киһи эйин кытта кэпсэтэн бара туруох курдук. Онон буллаана наһаа үчүгэй өйдөөх анаалаах уола эбиккин. Уонна эйигин хайыы пуллаҕа дьэ төннөн кэлбиккитинэн. Биһи эҕэрдэлиибит уонна улахан кыайыы буллаҕа дии. Эйиэхэ даҕаны оннуттан биир дойдулаахтарга үөрүү буолуохтаах уонна быйыл Манчаары оонньууларыгар улахан күрэхтэһии буолаары турар онно дьэ үрдүктэр үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтанабын. Өссө даҕаны эйигин Дыгын оонньууларга көрүөхпүт. Диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр. Манан биһи биэрибит түмүктэнэр аныскы эфиргэ эмиэ маннык курдук интэриэһинэй дьэ ыалдьыттарын ыҥырыахпыт. Чөл доруобай буолун, аныскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.